27 шо долу Нуханов Ислам, цо нохчийн Рублевка гойтуш видео яккхарца доьзна вадийра Кадыровн наха байначу беттан хьалхарчу дийнахь, яздо керлачу газето. Дукхах йолу хан Нухановс яьккхина Ханты-Мансийн махкарчу Когалымехь. Нохчийчохь Ӏаш хилла иза кху шеран бӀаьста дуьйна. Ша лерса а, бӀаьрса а доцуш вуьйш лаьтта аьлла, даймахко аьтто бера-кх шен могушалла меттахӀоттош аьлла, цӀа веана иза. Амма Оьрсийчохь хьалакхиъна жима стаг лар ца велла Нохчийчохь шена хила тарлучу зенах. Блогерна Абдурахмановн Тумсона видеошка хьежарал совнах, цо юккъара хоттуш хилла белхаш боцчу къечу республикехь Кадыровн гонна стенгара бевлла баккхий бахамаш. Цо ютубе йиллина «Муха веха Кадыров а, цуьнан накъостий а» хьалхара дакъа цӀе тиллина шен видеона. Машинахь Соьлжа-ГӀалин центрехула Кадыровн гергарнаш а, доттагӀий а бехачу урамашкахула чекхваьлла иза видеокамерца, и меттиг массо а агӀор къевлина хаш хӀиттина лаьтташехь. Цо видео арахецна де даьлча, лахьанан беттан хьалхарчу дийнахь йиъ машен еана кӀетӀа: шиъ Тойота Камри, Мерседес, джип, УАЗ. Ӏедалхойн ницкъийн духарехь волчу пхеа стага чу а иккхина, дӀавигина Ислам. ДӀаяьхьна телефонаш, компьютер, дӀайигина Форд Фокус машен. ВоӀ вигина де даьлча еана полици цуьнан да Нуханов Сулумбек вига. Соьлжа-ГӀаларчу чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин урхалле иза дӀакхаьчча, цуьнан суьрташ а даьхна дуьхьал хӀоттийна Ислам. ТӀера духар хилла этӀийна. ТӀехь цӀийш долуш дихкина куьг хилла кӀентан. Хьан воӀ шолгӀа видео яккха воллуш хилла, могӀара нохчий муха беха гойтуш. Амма оха иза сацийна, аьлла полицихоша Нуханов Саламбеке. Ислам баттахь гергга цхьанхьа чохь кхетта полицино, тӀехьош бехк боцуш. Ткъа лахьанан беттан 27-чохь Заводской кӀоштан кхеле а кхачийна, патармаш лелор а, Ӏедалхочунна дуьхьало яр а олу Оьрсийчоьнан бехктакхаман кодексан 242-гӀий, 313-гӀа дакъош дуьхьал даьхна Нуханов Исламна. Талламан версино бахарехь, иза цхьана стага полице къамел дан кхайкхина. Ткъа Ислам вахана цига киснахь ши патарма а болуш. Патармаш 2013-гӀачу шарахь карийна цунна. Оцу хенахь дуьйна уьш долахь латтош хилла цо, боху хӀиттинчу кехаташа.